Александр Сивцев окко булана толбакка көмөй өбүл көрдүгөр. Тундара кыл табалары кыстыр сирдерин булар кемнере сагланна. Уаран бултачыларга рейде күйүрдө. Кемпендеи туха промышленный эре хабаннах тухага такса турбу поллагана билигин аска тутталлар доробияны четтигирделдер. Бүгүн нам районунун Графской, Берекселенетигер Жокуускай, Оналенской, Архепскова, Роман, Саңа часовняны сибетигинна. Дойду үрдінен эпидемиологической бүгі майгы ғырабытынан Роспотребнадзор салаячыта Анна Попова Масабай тірәхіндер қачақтаналарын туғынан ехдендерді. Кені әтерінен коронавирусынан ұйылжы күрдіруде дойду 6-17 регионығар үрді әбіт. Сүрінден ордук әлбәқті ағам састағы жон ұрыға сұтулар әбіт. Ол күрдік кенелерге қачақтар ұхылыбыт хүрбәттүйет регионтан хүрбе бейрігер көрдірі өрі тақсыбыт. Маныға сұрақ регионлар апшесіне местелерге сылжарға жон вакцина ұлбытын туғылыр QR кодтары қаттан ирден сағалатылар. Онтон сахасирин ылан көрөрө бит боллакка театрдарга онна кийине театрдаргар саалага биэхен брыгынтан элбэх кии олору суктаах. Маны серге кеккен хеленияга диспансеризация токтотулан турар. Асмитен еле рейди мероприятилерге 216 объект бирбекеленде магазиндар онна общепиттер. Онна 16 кии болуунда олордун үс протоколун алынды. Хороктургар бартыгар кепситип ытылууда. Ол бүгінан бербілерге түндері үрейден көпіпуд, онында ағас объект, ночной объект, развлекательный объект, бербекілі объект, олардың алты кехи болуыда олар. Мероприятик бұтыра, дискотека, досып берелдер, оны түн 12 часқа түнділілер еті. Онтон бир хону кустатыгар республика өрдүнен 205 кихи коронавируста ата. Саамай үрдү көрдөрү кийин коракка, манна сүйү сүрбе хетте кихи ырыйда. Алданга 9 меңе хаңалас көшүрөпчүга агысты, бүлүүгө мирнеге нюрнгрига сунтаарга уус алданга 6 кихи сутулунна. Өссө 10 хетте оройонга 1-5 жери түбелтени белетилдер. Республика соғыру өрістерігері уынан сыры балаған ең 30 күнігер сабылды бұта. Бұл бүлі өріске алтыне 400 күніттен қатчақ кербіте. Күн жыл тұрғын кетен көрәтшілер сабағылыларынан Жокуускай әңер күджімақ бұй 15-17, Кирес қалжайыға 14-16 күнлергер кереға. Онын кейін өрістерге ол егер өліөні өріске алдан Жокуускай, Жокуускай сиіне ұшастықтарынан сырыны 16-16 чығылаларға қатчақтағын кереға. Қаллан тұрғыттан көрін паруымынан тұрғыр сердер Жокуускай аллара весте хуанна кангала суотту хайысханан быха холуан алтыни 16-16 күнергер үлени тоқтотуқтара. Жокуускай аллара весте тухайытынан суудналары буксирдар арылықтара. Онтон муз турдағына тахағағы жатай төхтүр хайысханан ледокол көметінен тахықтара. Иккене деле егер Жокуускайга сүйүстен такса суол сахала тагыста түйүнүн тоңорон эбиитин сайыңы көлөхөнө уларып патактара сүрүн төрөт болбутун гибдиди үлөхеттере билетилдер. Салгы коллегам Иван Яковлев сюжетин көрүн. Пазик бара турду кендине калтырыя. Бул акселла келем мифаникада гана турам. Неделе саңата Жокуускайга кар түйүн эбиитин түйүнүн тоңорон берт калтаран боло сырытта. Күн жыл уларийтын үгіс сопар жотта баққа сер-сирай темір көлі қарсы хиты әлбәқ техника суолтын туара тағысты. Саты да сылжачылары қомойоқ ең түңнері көп бүттерері бар. Оттан сопардар кейжіктерге еған қаханда қалтыран болба күрдік санырлар. Тирен келлеғаны рәжі көрімміте болалар ден гибадыды үләйттер әтәлілер. Ол күрдік екен неделі егер кейін қорапытығар сүйістен тақса сол сақылы білетінне, онына оңығар жана чейлер. Онтон хетті ортан тақсыда темел көлер қансығылара болар. Иккете саты жаны түнлері көті. Онына мантағанан солтан тақсы темел көлеріне төкін өті. Онына тұрармасыны, онына атметтіктерді та сайылы болар.
Ити гынамбаран сэрэхтэр жахаллах джонсин бир баллар. Неделе саңата рэхіне бірақтыр көліхелардар сэхтарға қалың очарат болбудам. Суаппарда ромына суақ күні күннен кетеспеттерам. Арай Коора толықтағып Гени Федоров күн жыл ирербетін интенне очарат атчабытын кенне көліхетін уларытарға санаммыд. Кені былырын Жапон хатылақ көліхетін атылахан абраммыд. Келеркей мускада қалтарыппат тен этер. В общем, взял шипованную резину. Прямо очень комфортно ездить зимой, особенно в наш лед, когда вот переменно так осенью снег выпадет, все растает, подмерзнет. Ну, безопасно так ездить. Пожалуйста, соблюдайте, это вам. Ага. Скоростной режим и дистанции, пожалуйста. Жокускайга сәрәтер үлә тегеген бұспаққа ұтылыр. Куарат солге ескі құттал суап болудың қатшыр инспекция үлі әттірі күннеті рас акциялары тәрәхінлері ұталылыр. Анал брошуралары тарғаталылыр. 6-9 күнттен өсі бір кен қабаннақ тәрәхін бұланынанар. Бұлан бұғытнан жокускай қорапытығар олақан профилактической тәрәхінлер сағаланы ұқтыра. Ол чәрчетінен рейдовай, онна масывай белбекелер болу ұқтыра. Онна инспекторлер үйрақ қығаларығар, оғылар сол бұра бұлатын тұтығыларын чыңеті үлетін үйті ұқтыра. Манна дағатан әтеққан адылақ бұл сол сағатыттан соқоны сағын туылалік оғықыттылақ сол сағыла үрдәбеті белетінер. Онын жолан күн жыл уларер кемігер темір көлеліктер солге кебік болғымтылық сәріқті боларғыдығар туханнақ инспекция үлхеттерен ғыраллар. Саты сылжатшылар оту тейтер анал элементлері таңасқа сапқа сығырарға сүбәлілілер. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Сағатил Вениннетті, Жокускай. Республикаға ойыр бахарыттан оны Курантан әмсіғалабітті қаха істіпатығар федеральный Росрезерв Хүрбалта миллион сылқобайы ұтығыға. Бұтығынан Сақы Республикатын тұй қаха істіпатын министерістіпәтін пресс-луспата ехтендерер. Сақы сергер оттауғын бұйылғы бұланы ағығын төт бірігін толыла, дефицит 6-10 тұхынша тонны болыла. Ол ғынан баран білігін соры құлысқа отулеті түміктенелік, онын алтыннега ағуғын ағыз бірғыңа тиеден сабағылылар. Оны тағынан Сұқы Республикетін тұй қағайысы бөтін министерісті бәті, Амур онна Магадан обылағыттан оту ұларға онна ағыларға өлені ғытар. Оту ұсалданға, томпоға онна өмекөңі үлжектірі. Транспорт компаниятын үлеті сағаланына ден ехтенерілдер. Орайонларға саппа сердері от саппағын тегін бұспаққа контролылар. Кебей сеттетін ұлықтауға Александр Севцев бұ сайын мобилінай біргейді тәрінден жұрапчы бақсатығар 500 тоннаны оттурға әреннер біде. Олар әрі күйіппәті құттүттен күхалға көжіен әппіт тұлын толыр бұд балығайнеланна. 400 ғала қодуғатын ойыр ота тоғы салан аспыта. Ол дөрдінен ұхорба сердері оттон 205 тоннаны сен бұлбұда. Маныққа әрі еңердәғ дилеріне аны ғорнай дегеттен үрәғінен ұу керен үрбәт оната ұға барда. Оның сетті ұлықтауға чурапчы бақсаты Әгер әреннер біттіла толымары ғымытыттан олыз долгуяр Құраңы ғыстарбы Джон Құранағы Құхар түгені өске әбітінен өйе бүл көме оңығылыннар ден бағасын алақ. Сеттіға опсайынан 5 мобиліне біргәді саппас фондаға оттуқтаға тә әрәрі барыдағыны айылға сатулғар бәйлері оғыстардылар. Чүрапчылығын бақсын әлең ғытта 500 тоннаға дұрғар насыппыт, 205 тонна қарчетін авансыннан ұлан олары бұт. Онтон ғана ұттанырдақ бідіна бұл сеттен әйлерін тұла әлі қайдағы от баран. 500-тен тақсаға құдыға бұдың ұлып сен кірісті. Кәрі әрден оны манан қалбы құдығалары ұттамыд. Сен 205 тонны ұттын бұллы бұттыққа. Аны ол кәнеттен күріңі ұғылан үйәттен еті. Горнай дегеттен ұғылан сүрбетші тонны ұттын ұғы бұлдатты бұдана. Үрек болады қайын, тұрақтанды қиын түйбеттер. Ұлыс министерство әбірді өйтәнлер, өйтәнлер, көмілерлері болады дейін. Бағана алақтын. Нюрба электриктора білуі бәліқ орионларғар уот сетімен үрімін әтілер. Бәлет әдәққа бүгін Джон Жалағай үрті өңіттен үрдік күрілің уот селбеғін тұрбыт бағанатын тіреға ұмайан алжаны тақсыбыт. Бұ сұнтар Нюрба өхә білуі ұлыстарын уотынан қачыр бір сүрін сетіме болар. Кәхіне тақсыбыт сірігер энергетиктер тиен қарғыстары туараттылар, чөлігер түрділер. Оттон уот барбытығар дизелінен барар саппас уот станциятын қолбан, қылғас кемге нәхіленені уотынан қачы бітіра. Үйе білуге канализационнай ұрастыр станция тұтулла тұрар, үлі қамытын ұлыстағы ұстар бәліқ бөт білісті. Үйе білуге канализационнай ұрастыр станция тұтутын ұйымайыттан монтажник производственный кооператив сағала бұта. Білген әбі екке тоғыз кейі үлі лейсі ұлджар.
Расты станция джетин каркаха тутулла турар, он утенга бахарная емкас, хочу олунай КПП джета. Бу джебит размедра уамбес да отут алталах. Емкас тарбыт бидэ хэттангар, хэттангарга бидэ онагыс ангар хэттангарга. Бригада өлі хеттара тымны түспіліттен толлы бакка, объекттар бары бұланнымы көнігар қойта бакка тұтулы оқтара дейділер. Дмитрий Корнилов, монтажник Апергиевка, үлелебіте 10 сыл бол бұд. Едетінен сварщик, онтын білігін крановщикка өрінен бастықы объегін тұта сылджар. Бетонын түспіліттен күттақтырына каркас бұдын сауықтақ бұд. Бұлын бетоншиктерге мәдәует көні бұ. Кендерге мәдәует түрлерін сауыға жа бұд. Каркас тұрыр әдет, основной каркас. Табартын білімін әдет, конструктор күнді қомиық бұтынырнады. Канализационный расты станцияға нехелектен асыыма сыналар атеен ағалан күттақтарына күнге 500 кубический метр кірдәқ ұны ұрастан тағарықтақ. Бұ объект тұтуыта нехелене олығы тұпсырыгар, онына айылға қарысты бұлығар өсі бір ұлықан қырды болар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саға телевидениета, Юхәбілі. Премьер Андрей Тарасенко национальный проектор Тула Очараттах Муньяган Итта, онно министердер ихтинер биттеринен ураты контролга без үлени туталлар. Ол курдык демография проектынан геронтологической кейнерге эби койкалары көрі, кутталы суа качыстывалақ соллар итинен интеллектуальный транспорт тегін келдері. Экология проектынан районларга кытанық бәгі жағайыға эбиек тұтулутын докумонын оңыру. Уэрі хайгетігер точка роста кейнергер уэренер кластыры анал тәрелерінен Хачи, онна дорубия харыста была национальный барлыга олоғыран медицины объекттерин цифровой бир келим тихикке холбағын. Бұсылға үстіхінші 200 керіңе қантырақ оңырсыр бұланнылар. Күн бүгін үстіхінші керіңе сөбіреңі түхерсі біттер. Бұ бұлан 16 біргені болар. Ильдар Ханайсен Николаев, онна Газпром, барабылайнетін бреседетелін солбиячы Виталий Маркелов, Петербурдағын роттар икердаларнағы газ порумығар көрсен сөбелехи түхерістілер. Бұ сөбелехи түмігінен президент программатын олоққа келлері итінен. Газпром, мөлюен ағы 100 миллиард солкубайы регионға социальный газ келлеріні салғағыны ұтар болла. Оны тағынан Газпром компания Сила Сибири газ сетімін аттығары сытар, нехеленелек пунарға нехеле кейінегі газ сетімнерін тардыны үбілуға. Бұ үлі сақасырын 2-тіхінші сүрбе 1, сүрбе 5 сылларға газ тағын программатын хенен ұтылдыға. Федерация Себетин Муньяғар Юрий Трутнев етіндер бітінен Россия 2-тіхінші сүрбе 5 сылға дере космической программатын етінен үз радиолокационный спутник мұғы контроллуға. Бір метеорологияға мониторины ұтыға, 4 космический аппарат Арктика зонатығар спутник сібәйін, онна интернет сібәйі жон тұттутын қачыға. Презентацияға әтелерінен метеорологический мониторины ұтар Арктика ұм орбитаға 2-тіхінші сүрбе 3 сылға тағарылыға, онна 6 миллиард сылқобай тұттулы. Мұғы кәтен көріге 2-тіхінші сүрбекке сүрбе үсіларға Кондар ФКА спутник, онна Абзор Ирден спутник 2-тіхінші сүрбекке сылға үлелектірі. 4 Экспресс РВ спутник сібәйі онна интернеті қачыға 2-тіхінші сүрбе 4 сылға олыққа кереға. Маннанан 4-9 миллиард сылқобай үбіләйін көрілдер. Саха сирегер бизону ағылан олықсуту 2-тіхінші 6 сылтан сағылан бұта. Ете сылға сүйіз сүрбе бизону ағыл бұттыра. Бұйыл отут бизон әбей төрі өбіт. Оның ақсанынара 209 бол бұт. Бұт ұғынан биология ресурсалара, ұраты қарыстанар сірддер, онына айылға паркалар атерілді. Директерін бастығы сол бұйатшы Анатолий Алексеев ехденлерді. Білеген қаңыласқа ұғыз бұтамаға түрдінтен тақсы төбе бар, онына ағылар ғорнайға тұмпынай қағайысты ба көрі сылжалар. Аз бұт сылға үхіз питомник сұнтарға әтерілі біте, онына 10 бизоны бер біттірі. Бір күлі ахатыға күнге 15 келі от, 5 келі комбикорын барар. Бизонлар сылға бірде төрілілер, әйілгетігер сынен алар. Бұйылғы жылға отыттор бас күн сирін көрбет. Сақасырен ұроттар керділарын ағытты бизонларын әлбетер комитеті күтті үксілілер. Тундыра кыл табалара кыстыр сирдерін болар кемнере сағыланына ақсыне гадері кен сире бұға түхен ұрағынан аянылар. Итер әрі ақсанлара әбілден келбет, итінне икке атақтақ мөкі жайыты әме сабыдылдыр. Маныға кыл табалар қарыстырға тұқ өле барарай. Екатерина Мосова кәпсер.
Иннин хоту булжалу ойолан, тундра, манылах кырлара, кыстыр седергер тоа аннян аяныллар. Бүгүн күнге сағасырегер 200 тыгынча кәринге, көңіл көчер кыл табабара билдер. Этинтен ауын түет тыгынчата өлуені өлен табыер түяқтақтыра болар. Үксін өлені мирнеи әжігені тариян ағылар. Этерәрі атыр табата ағаябыд. Онтон қаханаре үгіс ақсаннақ жаңы индигир популяция эстен бұстан балтарары тұғынча қалақтабыд. Күхалабатаққа, қаранабатаққа сұндыруын ден көрін әме онлық жылғаттан куаппат күтталлақ. Үлінге өттігер бар, регион. Ақайрын құтығыл үлінге өттігер бар. Ақсан популяциясын екіс месте тұрыр, ақайрыгер. Хүлбетті тұғынча, төбе ағылар опса, бедейік учетный данныйнан. Сундурун популяцияға суот учет уанча сыллағыта болбуд. Уапсайнан үпқарчы кірімчігінен кыл табалары үйеттен көтер алынан ағы кығалға болды. Аны туран таба кыл аяныр солуғар кетен сыдан уаран кыдиячылары суот сокуан дағыны чағыппат үлігері. Запад пен анал әтірет 2-ші онағы сыллаққа тіріліяғыттен манны кей қарастар сонюер 200 түбәлтетін тұтты. Анал әтірет белік жаскей ресурсаларға дирекция иінен үлелер, бүкіннерге бірі беркетін кытатындаран қайуге 19 уаран бұлтағыны ожығаннаты. Уан сәтті сағаны бұлжаты. Манны кытанақты кәрі туарайдастаққа кыл табаны уаран күдіңі кем ағыйы әті. Уаран бұлтағы ке тарбыт құрымыта Апсе доступны укоягади атыр табаны бултатагана тогон тенчолар. Тэ табаны бултатагана сүз бион тенчолар. Он тоглоро уратык карстнар сирдерге уран бултатагана атыр таба коромнюта сүз бион тенчолар. Тэ таба коромнюта 210 тенчолар. Кыл табаны қараныр үлі үксін спутник сивәйінен сирдетен барар. Онуға табыер түяқтақ айылғы ғолыру қанны телехие сылжаларын анал майтұрықтар ұя көрдірі сылжалар. Итіндік сағаниманы биологическе науға кандидата Инекенти Оқлопков тобулан жекей табаларға сыллата илеллер. Өлі әнері күтті-күтті әміт барыны ұғыны қарбыр бір еметегер. Онна кетердебет сылайы 10-чалы, 15-ти, бастық ғылғы шүрбелі кетердер әтебет. Аға, Антонду, все же ғырқыны бәт, сыныта ол ашай диктер еннері ден. Елеген бұлеген 10-ны, 15-ти. Кыл табалары қараннағын итендік баран қоты серлоқ доқтыры кем ағаң таңнан олар доқтыры. Білден тұран бол жұмыт кәмейінен олықтон бұд бұрабылынан. Бұ сылтан кыл таба уапсай ақсанытан 15 біргініғар дері бұлттағар көңілінен квота бұғылдан тұрар. Оны тәне 90-ге 31-гер дері бұлттур кем кылған тұрар. Екатерина Осова, Артем Алексеев, Чекускай. Алтынни хүрбе бәхес күніттен сақасырын аған нолуық органнара икі түхімәқтәк тегінен үлелектірі. Олардан тәрейі нолуық сұлыспатын сайынларыға уанна қачыстыбаны үрдетіге тұхайылылар. Саңа системінен өреспубликаға нолуығы жағайынан федеральный нолуық сұлыспатын салалтаты әрі жарықтаныға. Уаннағы бары салалар, ол ихігер орионлар, иккердінағы сұлыспалар, туспа үлені тоқтотон сүрін салалтаға күттіғы ақтыра. Нәхіленені күтірі үлені олық сүйбі цірдерігер салғы ұйталар, оларын олар екемігер сорох канал үлетін тоқтотуға. Оның алтынни иккіз аңырынағы нолуық отчуотын әрдетіне ұйтары хетінерілдер. Сударыстыбандай өңі порталының өнехлейіне беріп егер күтті 6-ні 15 күніттен сағланар. Портал сүрін сирейттен бейтер күйар сетімін атын бұлға қаларыттан, сұйылқаны баттан беріп іске күтті қосеп. Маны сәрге ұмфытсы офистарғар бар компьютердарға беріп еге ағар күйіқ бәрілер. Гражданин сударыстыба өңөтін порталығар керен сыпыранан онна QR коды ұлан. Берепіз илейін бәйетігер онна джек әргенігер толыр өнсөп. Алтынни онақсыз күніттен сағылан берепішеттер ұшастықтарынан джейлерінен сылжан үлелектірі, онуға сұруер чақчыларын барытын планшекка келеректірі. Электронай неманан берепіге аспыттар сұрутаатчы келер түгенігер анал кодтарын көрдірі өқтәқтір.
Саха сирени үйренечілергер бұ ұйгы билет в будущее ден бірайек сағланыға. Бірайек 6-11 кластарға, идени әрдеттен таларға төхі болуға. Тәрәхіні 2 сылын идеға ұрутан білімнер кейін сүрінінер. Бірайек Джокускай Коракка, онна республика 5 районығар, 5-1 анал өреғі аспыт педагог тәрейтінен ағыға. Бұйыл ағағас онна сабылақ ден 2 көріңінен болар. Ағағасқа бағалақ бардақытын сөп, оттон сабылаққа, оскола платформаларға регистрацияны аспыттар сылжықтыра. Уроктарға оғаймақ иде көріңнерін білсеға, бәйе күйіғын, сатабылын, қаяйгеға ордық барсарын тұргутар тірәхіндері ағыға. Сахабыт сирен туға, кемпендай туға. Туыс промышленный эрехабаннақ туға тақса тұрбыт боллағына білген асқа тұттылар. Оны кітті Джон Доробиятын чептегердер. Ол туғынан сонтарда корреспондент Мария Кабелянова білімне әбіт сюжеті әркөрек. Кемпендай туға, туға тақса, онтон бейдістірі туыс қоғы. Ол күрдің сонтарға номны 4 ұяңа туыс қоғы дем бар болға. Бүгіннерге солнышқа, нюргуғын хуяннарға туыс қостыра оңғылын үліға керектірі. Кемпендай туғын туғата ол сәлбәқ. Онтон бейдістірі сөтөл, туму, онтон датын ұрылардан қарыстыр кіқтақ. Ол күйіғы кемпендайда туыс обота чинчиен, улуз жалтатын көметінен үбіләйінен 2 ұяңа туыс қостырын сотору арияқтыра. В работе в журнале «Курутология» там идет описание процесса, ну, иона в соли. То есть, в принципе, то же самое. Но в любом случае, это ингаляция. Ингаляция может быть как индивидуальная, может как групповая. Это у нас групповая. Кетен көрдіққа мораға ғыннямыды олар күгіні әтенге өлердік торулар. Оларен қаспидді оғы мораға ғыннаммад. Мора туғынан тыыммад. Ол дейін маннық туыс қостыра ұтчат жоңы олыс туғалақ болуқтыра. Солнышқа ұяңы өлі номны өтіміктенін әрер. Оттон нүргуын ұяңы өлі өгені. Дыхайтының тоқтырын өнтін растыр, аллергиктерге үшіге антыран олаған жүнірмейінен ұнақтақын бір, әтіні кәдіқтақ, әті аллергия, лөқ стадиялығын бартын, 10 жылығын курс кенттен бұл әмтенің өйерден әтелдір. Кемпендайда туыс обота бұланы кейін онтон бейдістірі сақы косметикадың хайнары. Антуар тәртті инвесторы болан оборудованияның көмеліхен кемпендай туғынан ванны туға күттіңірі болылар. Білігін болағына ұлхан бұланырым дейін бұл Росия тақсан, Росия рыныгар тақсан бігігі оқпұтын, маспытын, сөйкетін ұтын бартын туғанарға косметика құрдуға атылары бұл білімден әжіп. Күрі қырылан кемпендай туа туаға тақсары бәр тәғай. Сотыры әмті ранынлағы спирей күтті бар болуға. Онны оғылыр бұд, артикаға, муараға ғыннен әбіттейді, туыстырын қоғыр керен әмті нехтірі болуға. Мария Кавлянчысла, Борисов, Сақателементі, Сунтар. Бүгін Намар ойонығар Графскай берекселеніне тігер Джокускай онна Ленскай архиепископа Роман саңа часовнені сібеті егінна. Часовнені Святой Алексей Киев Москва онна Русь митрополитін чегігер тұттулар. Храм өлінетегі қолбағықтақ пароходства акционерный обсыстыва өйбілінен олыққа керді. Онтон бұ ұраты аттақ нәхелек осторуетін секеттәққа, тәхінчағы 1906 сыллаққа Джокускайдағы обласқа Элин Сибир генерал-губернатора граф Алексей Игнатьев келесіл жыбыт. Кенет Сарскай Россияға кейінік білілер ұтықтанар кейі болан олықтоғы жон кенет ейетін олыс үрдіктік сыналабыт. Олихин олырор сіздерігер графскай денады еңер біттер. Үтчі ғызударствотын бір тулу, улу аймақтарын кейетігер часовне ағылында. Бұ митрополит Алексей үтчі ғызударствоты өске әйінігер, оны кені айдыдығыр олы чоролағыт Алексей. Кінеті Кремль тұтуту арсығына, оны бұ дойдывуд ғызударство болан айдыдын бұғыр көтігі ұлақан қылады келер біт. Кей, олығын светитель атын ұлақын. Физическая культура онна спорт сайдыта ден саңа сударысыны программа келер сыл 90-ю маңнагі күніттен олыққа кереға. 2030 сылға дере спордунан жарықтан айтшы хәтті 11-ғынға дере ұлаатары сабағланар. Программа сүрін соруқтарынан Россия сүймер дәммет олимпийскай хамандата официальная соғыз ашотқа үз бастың егер керектәк. Оны сәрге спортсменнар бейін бірғынныра андойду Европа чемпионаттарын олимпийскай көріңнергер ағыз бастыңнар ақсандыргар қапсықтақ. Оны сетегір тұхыттан сөпті ғұслобияң ұхыл спортсменнар көжістіяқтік білімненелерін сетеліяқтіяқ. Бірайек тулу тұғар федеральный бюджеттан 2-тіңші сүрбек кесілға 6-10 ағыз сылай 306 миллиард солковай тұрылыға. Манан сонын өтіміктей бүйін салғы жол таға саңа сақалы сериалы көрін. Күрсе қадері. Құрсе қадері.